Di pesta unjuk mardalan do angka panandaion. Di adatta ompunta sijojolo tubu, molo didok panandaion, i ma dalan ni hela manang paranak di na laho mananda sude horong ni hulahulana. Sian mulai si ampang na opat sahat tu todoan. I do mulana panandaion i, jala hela i do na ro pasahathon panandaion i tu na digoari manang dijou raja parhata ni parboru. Jala tangkas do ditanda hela i ise do simatuana na marhahamaranggi, ise do tungganena na marhahamaranggi, ise do namboru ni na nialapna, jala ise do angka todoan dohot pariban ni hela i. Jala disi do tangkas ditanda laos imana do manjalang na dijou raja parhata ni parboru. Alai nuaeng nunga bergeser be. Ise do na pasahathon panandaion? Pamoruon ni paranak. Di dia posisi ni hela dohot boru manang penganten? Di inganan ni naposo hundul. Jala ndang hea be dibege hela i be dijou manang tu dia hasahatan ni panandaion i. Apalagi nuaeng nga lam berkembang. I do tutu, aek godang do aek laut, dos ni roha sibaen na saut. Di na laho mangkabit angka partingkian mardalan ma saonari istilah naung disepakati hampir di sude marga, terutama di daerah Kota Medan dohot na humaliangna, paket panandaion. On gabe mago do pergeseran ni adat i. Ndang itanda hela i be angka suhi ampang na opat i, dung i muse angka boru dohot pariban dohot todoan. Nunga be bergeser jala panandaion on saonari nunga sahat be tu parmusik dohot tu parkatering. Aneh memang, alai on ma, aek godang aek laut, dos ni roha sibaen na saut. Boha do di hita? Boi do mulak on filosofis ni panandaion tu kitohnya, kepada aslinya, supaya panandaion i memang tingkos do itanda hela i angka sude horong ni hulahulana sian mulai suhut, suhut paidua, paidua ni suhut, todoan sada sahat todoan tolu, paribanna, namboru ni inantana, songon i nang di angka laena na marhahamaranggi. Di hamu angka dongan, tarlumobi di hamu angka natuatua, tabaen be ma jo pandapotta, boha do, boi do mulak on filosofis panandaion on mulak tu asalna na ingkon hela i do na mananda angka sisolhot manang tondong ni na nialapna. Horas ma, anggiat ma tamba parbinotoanta, tabaen ma pandapotta di na laho pauliulihon adat na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu. Horas tondi madingin, pir tondi matogu, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di tongatonganta, salam sehat ma di hita saluhutna. Tarawat ma jala talestarihon ma adat budaya Batak. Horas ma.